Jadi meunyoe meunurot lôn, geutanyoe wajéb hana piléh Mualem. Sabab memang jih ka ipeungeut-peungeut geutanyoe, ka ipeungeut-peungeut teuntra, teuntra inong, teuntra GAM, ipeungeut peujuangan. Jadi geutanyoe beudôh geutanyoe tapeufanatik droe keu jih, nyan salah besar. Dan di jih pih ka dimeuayah ngon si Prabowo. Jadi geutanyoe gadoh tapeugah partai lokal, partai lokal nyoe, partai lokal jih. Sedangkan jih mita peununjuk bak Megawati, bak Prabowo, dan ureuëng nyan mandum kan ka talosoe. Nyan keuh nyan tokoh ureuëng nyang harus bertanggung jawab terhadap pembantaian yang dilakukan di Aceh. Maka jih tanyoe wajéb lawan awak si Mualem. Dan si Mualem nyan pih nyang lagée tapeugah meunoe, lagée Kak Ratu peugah, kon ahli that di muprang pih nyan. Ahli dalam diaman sandiwara Abu Nawas cit. Na dibuka lé Megawati baroesa, di saat geutanyoe dalam keadaan darurat militer, rupa jih jih lalu Megawati, Pak, dibuka baroesa dalam rapat Megawati. Yue woe keunoe. Berarti geutanyoe teungoh muprang dengan masa daerah operasi militer, jih na lam rapat lé Megawati. Nyan si nilai keudroe teuh. Dan harus tapeutrang bak bangsa laén. Oh, bak bangsa droe teuh, bak teuntara nyang, teuntara inong dan teuntara GAM. Wajéb peutrang. Bék dijak peubangai-bangai geutanyoe, jijak cok hasil dari perjuangan keu dicok hasil, sampai trok keunoe dicok hasil. Teurimong kasih. Luar biasa. Nyan droe ku galak that. Ka gadôh teungeut sampai ku tamah sijeuem treuk. Oh, that gawat. Lagée nyan keuh beuna ureuëng nyang beuhe cara menyampaikan nyang beutôi-beutôi ka lôn peugah, nyang salah hanjeuet bela. Jadi nyoe lagée-lagée nyoe beuna tokoh-tokoh nyang beuhe menyampaikan nyang benar. Jadi bék lé na nyoe ban ka geutanyoe di panglima. Sedangkan nyan nyang ka menyerah nyata-nyata, droe ku ka teuhah lom mata ku nyoe keuneuk teungeut. Boleh lôn peusapo bak ureuëng droeneuh, nyoe hanjeuet lé tabiarkan nyoe. Apapun alasan, tetap harus hadang bék sampai peuti-peuti nyan jak mat lom Aceh, ureuëng nyang ka khianati perjuangan. Lanjut Kak Ratu, nyoe lagak nyang pembahasan, nyoe ka hana teungeut ulom, lanjut. Gét, lôn sangat sepakat dengan peue nyang geusampaikan bunoe lé Teungku Ali. Ali Maulana. Ya. Sangat. Jadi kan memang tanyoe ureuëng inong dianggap lé awaknyan ka jijak magun mantong. Padahai kamoe ureuëng inong juga akan menerima dampak dari kesalahan memilih pemimpin. Rot teuh, rot perekonomian. Nah, meunyoe ekonomi han ék dikelola lé sidroe pemimpin, otomatis berdampak kepada dapur nyang kamoe geupul. Meunyoe péng, tameubloe nyoe, tameubloe jih hana péng, karena pakon ni perekonomian han ék jaga lé sidroe pimpinan tanyoe. Maka lôn selaku ureuëng inong nyang insya Allah ka muphom bacut terkait dengan politik, lôn le teman-teman, karena lôn pekerja sosial, Pak Seki. Lôn na bekerja di bagian stunting cit yang memang ngon para-para ibu, para Kak Ratu, na cit ongkes gawe kira, Kak Ratu, aji ya. Bacut beuh, nyoe neupeuék apa lambak sangat na meuhi jih bacut. Bah kutreun lôn hana peue. Neuék apa lambak watèe. Bah kutreun lôn hana masalah. Apa lambak tu? Payah tapeugléh ulèe ureueng-ureueng meunan. Lôn treun lôn, Pak Syekh. Jeuet meugantoe apa lambak, tapeugléh ulèe apa lambak lé. Kak Ratu na, hana peue on cam sigoe teututup lagi bituri. Kira Kak Ratu soe ureueng, ureueng super elegan. Oh, apa lambak lah. Payah kusut jubak lé, karena teungoh kumeugaseuk. Teungoh gosok, mantong geupeugah teuntang Aceh, kiban. Karena pakon, lé bak tapeubèrèh kan maya, abak teungoh takeureuja nah. Bèk han lheueh saho. Pèlè, soe apa lambak, Pak, apa lambak? Lakèe keudroe. Sang Kak Ratu nyoe geulantoe Cut Nur Asikin, ya. Nya, engkeu maka jih kujok buka sigoe, sigoe teuh neutôp lagi. Ya, tu. Ka kalon kan? Kira jelek-jelek. Bèk sang kupeungeut, nah, bèk sang kupeungeut. Lagèe Dian Pelangi tu, nah. Ka jeuet lah. Ka beuleumah sigoe, dia neutôp, ka jeuet, ka neutôp. Ni sambung droe. Nah, teuntang bunoe lôn peugah. Meunyoe pimpinan tanyoe hana adil, hana carông dalam menyusun strategi perekonomian di Aceh, nyan akan berdampak kepada dapur-dapur yang mengepul di semua lini. Nah, jadi meunyoe tanyoe taduek ampai kanto camat, nyan barangkasoe jeuet, tapi meunyoe lôn troh bak kegiatan posyandu kutreun. Pakon, di sinan keuh lôn teupeue. Lôn akan lôn sampaikan, walaupun tanyoe jangan terlalu vulgar dengan masyarakat. Karena pakon, masyarakat na cit nyang piléh mantong nyang mencintai hal-hal lagèe nyan. Mungkin gohlom paham, tapi lôn pelan-pelan lôn kubi pemahaman ke teman-teman kerja lôn, ke teman sejawat lôn, kepada ibu-ibu yang lôn jumpai. Pakon tapeurunoe supaya melek mereka. Ternyata leubeh jarang awak ibu-ibu nyang na lam rumoh tangga. Pakon, TikTok hana lheueh-lheueh bak jaroe. Hana lheueh-lheueh ju, sampai hai teumé bi asi keu aneuk, demi nonton bak TikTok. Berarti kan, meuseu na lagèe rum-rum lagèe nyang cerdas, akan jeuet tapeurunoe keu masyarakat tanyoe supaya teuhah mata. Nyoe nyang harus kapiléh, pimpinan lagèe nyang punya tujuan nyang jeulaih keu masyarakat. Meuseu lagèe Teungku Fadil. Teungku Fadil juga, ya Allah, ureueng lulusan luar nanggroe. Lagèe geupeugah bunoe kheun, komunikasi dengan internasional juga sangat dibutuhkan. Tapi meunyoe nyang dari Mualem juga bagus, cuman belum layak apa, duduk di tempat gubernur meunyoe menurut lôn. Maka lôn akan berjuang cit kepada saudara lôn, tetangga lôn, teman-teman lôn dan tempat wilayah kerja lôn, insya Allah lôn akan kudukung Pak Bus. Pakon, tanyoe tapeureulèe tapeucarông Aceh. Óh lheueh Pak Bus duek, óh lheueh ka ipeurbaiki Aceh nyoe 5 thon, barô tapulang keu awaknyan lom bak seut. Ha, ka peugöt keulayi beulagèe nyoe. Meunan jih, bèk tajok inoe nyoe siat taka reuloh, tajok bak ureueng reuloh lom makin reuloh. Kiban cit tajok keu bak ureueng nyang carông lé, bah ipeugöt lé. Óh lheueh ipeugöt barô jok bak seut. Meunan Pak Syeki. Ya, lagak that. Ha, meunyoe ka göt, bèk lé cit tajok. Peue tajok keu ureueng bangai? Bah terus menerus ureueng carông. Nyan rubah bacut narasi. Hanjeuet jok keu ureueng bangai. Kadang lam 5 thon nyoe, geuan geutem jak sikula, geutem mengerti, ureueng bangai memahami. Meuteugor, dak ijak ureueng apa, han göt-göt lé nyan. Memang dari karakter jih hana mampu sapeue nyang gimana. Okey, nyoe Teungku Khairi, Khairi nyang baru tamong. Sigoe sapo? Ahek ka geulakèe-lakèe ék ureueng kon Teungku Khairi. Peue keuneuk peugah droe Teungku Khairi? Lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lôn, bunoe lôn ka pukon lôn peugah masalah nyang geupeugah di Teungku Janeng. Abak boh Janeng jih meunyoe hana carông, lagèe ka ratu, meunyoe hana carông geutegun, geutai babah ateueh. Itu bukan saboh. Jadi, Teungku Janeng, meunyoe geupeugah deungon nyan, Mulaké Manaf hantom jiék peumimpin lom. Jih, nyan ka lagèe, malahan leubeh kong nyan ék lom meunyoe dalam segi peujuangan. Gobnyan selaku panglima, Mulaké Manaf selaku panglima. Zaini Abdullah menteri, menteri dalam bidang, dalam perjuangan Aceh Merdeka. Leubeh kong lom. Peue nyang ka geupeujuangkan, geuheboh-hebohkan dilèe dalam perjuangan, seumeusti jih untuk kesejahteraan bansa Aceh leubeh mudah geupeubuet. Tapi hana geupeubuet. Ha, maka dua-dua ka keunan peue lom. Mana gobnyan hase geupeubuet. Jadi ka lagèe nyan taeu 5 thon hana hase geupeubuet, peue alasan tapiléh ureueng nyan lom. Ya, nyang keu nyan alasan tanyoe hanjeuet tapiléh Mulaké Manaf. Nyan di saboh sisi nyang tapeugah, meunyoe tapeugah hantom geuduek lom. Ha, ka lheueh geuduek, leubeh kong geuduek, dua-dua geuduek lom keunan. Tapi malahan bansa Aceh leubeh hanco, leubeh phak lom nyoe kheun Teungku Presiden leubeh phak luwah lom. Ha. Cuma jinoe tajok sigoe teuk, peue kheun jok nyan, peue tajok. Ha, tajok apam. Mangat geubalek-balek keudroe, kon tajok nanggroe, tajok peumimpin. Ya. Nyata-nyata ureueng nyan mandum pengkhianat paleng rayeuk kepada bansa Aceh. Ka geuduek, ka jeuet nyang pemimpin. Contoh jinoe, Darwis Jeunieb, bermacam jikheun. Hana jilhô droe soe jih ilèe. Padahai daerah droe mantong di Batée Ili, hai dikelola untuk memakmurkan bansa Aceh. Wilayah droe Batée Ili. Malahan jitindas bansa Aceh nyang na di Batée Ili nyan. Contoh jih toh, nyoe masa sipa-i deh awak cok-cok anoe nan jeuet cok bebas, awak meukat-meukat bak binéh tutoe huköm Batée Ili jeuet meukat bebas, peugöt ju peue peugöt rak meja. Bangkai duek jih peumimpin jitindas bansa Aceh lagèe nyan. Trok awak peugöt rujak bak binéh batée huköm Batée Ili ka jak cok sewa jinoe. Jadi pakiban nyan, nyan galak iduek pemimpin bansa Aceh, boh iduek wilayah mantong. Nyan contoh-contoh sokongan, peue patut tasokong ureueng lagèe nyan. Nyan kader-kader nyang jibentuk buet Muzakir Manaf. Penyokong-penyokong Muzakir Manaf, partai-partai pengkhianat Muzakir Manaf. Jinoe ci neuci jak neutreun keunan u Batèe Iliek keunan, neutanyong padub icok sewa sigoe mukat bak meja nyan. Malahan icok memang kon jih treun, tapi jihôi kaki tangan jih. Yue mita nyang dana tiep-tiep jimukat minggu, bayeue sewa keu jih. Peue péng nyan, peue kong nyan dari ayah jih. Peue batèe-batèe nyan ata nèk ma jih inan. Mak wa mukat rujak geumita peue aneuk geuh peugah lakèe sewa. Nyan jeuet taeu contoh-contoh pemimpin lam gidong bansa Aceh. Ha. Meunyoe tapeugah jipeungeut, geutanyoe bansa Aceh dari jameun nyoe ka jipeungeut di peuté awaknyan, tapi geutanyoe le lah hana sadar lom. Ha. Taharap kali nyoe beusadar, beugeupike peue geu-eu geulhok, peue langkah jipeubuet. Bèk bang ka geupike keu mangat bu droe geuh mantong, ka nyoe ulôn toe ngon si Darwis. Jeuet, iya, Darwis nyang kacok péng, kujok si Darwis bacut, kujok keu lôn bacut. Ka jeuet nyan. Poh bansa droe. Ka sép jipoh-poh di gob bèk meutamah jipoh lé. Nyan tapiléh pemimpin beumakmu bansa, teubi jaga bansa Aceh nyang na di Aceh. Nyan mantong bak lôn hanjeuet tapiléh kumpulan Muzakir Manaf, kumpulan-kumpulan Muzakir Manaf, nyang keu nyan alasan lôn hanjeuet tapiléh jeuet keu pemimpin. Ha, neusambong bak ureueng laén. Nyan pokok boh rakate bunoe lam peugah hana pemimpin lom, ka lheueh hana geuduek pemimpin lom. Memang geujan peugah geujak, ho geujak, mungkin lakèe-lakèe beuna di yub geudeungoe-deungoe nyan. Jeuet meunan, Pak Presiden. Nyan miet hana teuhak haron Teungku Syeki nyan. Bukan peugah droeneuh. Aku trok miet. Jadi oke, nyan Teungku Ibnu, nyan tamah hiron bacut tu, bacut sapo. Baru tu yue tatamah lom bak Ali Maulana. Laju Teungku Ibnu. Miok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berarti untuk tapiléh pemimpin, tanyoe kan payah tapiléh ureueng nyang carông, bèk nyang meuteugom bangai. Bèk tajak peukong proyek lam jaroe jih leubeh-leubeh. Kon Aceh nyoe kon ata pribadi awaknyan, ata pribadi, ata hak, ata bansa Aceh ka. Boh ci neupiké, meuseu meunang awaknyan nyang kong buta. Nyang keu awaknyan nyang kong proyek lam jaroe awaknyan hana soe ugat lé, ya. Ya peugah nyoe peubela nanggroe, peubibeu nanggroe, hai meudeungoe piléh. Ka peuék bendera nyoe ka pulang, ka pulang, hai meudeungoe piléh haba-haba jameun teubiet. Rab 20 thon mantong peugah haba bangai teubiet-teubiet. Peubangai lé bansa Aceh, tapi ka bangai awaknyan, ya peubangai lé nyoe lom. Lanjut, Ciki. Oke. Nyoe peukuat lom lé Ali Maulana lom. Jiteungoh rhah ju babeh, na awak nyoe yub lom, na padub droe nyang ikot-ikot, nyang deungoe-deungoe. Peulaén teumalak singoh ka sadar. Lanjut kali. Gét, terima kasih. Nyoe tapeugah haba malam nyoe beutingkat level tinggi, kan. Jadi, walaupun hana lam koma nyoe, tapi na dibaca, na dideungoe. Walaupun hana neupeuék inoe, na dideungoe. Nyoe nyang tapeugah lé geutanyoe nyoe real. Ha. Inoe tangieng contoh. Ha, nyoe lôn peucontoh ju keudeh. Ureueng nyang bertanggung jawab ateueh perjuangan nyoe na kheueh Apa Karya sebagai Menteri Pertahanan, Abu Doktor sebagai Menteri Pendidikan, dan Bachtiar Abdullah. Nyoe ka tapeugah haba level tinggi lé. Apa Karya, Malik Mahmud, Abu Doktor, Doktor Jenny Abdullah, dan rakan-rakan nyang laén. Nyoe peuet nyoe harôh bertanggung jawab. Nah, inoe tangieng contoh, nyoe mampeuet nyoe ureueng banmandum ka picah. Dan hana pernah lé geuakui bahwa saji si Mualem nyan adalah panglima. Nyoe banmandum ka picah awak nyoe. Nyoe bèk tapeugah geutanyoe rakyat lé. Nyoe geutanyoe adalah termasuk ureueng kombatan dan ureueng nyang pike dari sejak AM hingga GAM, hingga Agam dan GAM. Ha, jadi harus na pencerahan malam nyoe. Geutanyoe inoe, tacok contoh dari ureuëng nyang mantong. Ureuëng nyang mantong inoe ka cebre, berarti hana sama weuek dan ka karu. Dan geutanyoe poin nyang peureulée tacok adalah, hat meunyoe geutanyoe rakyat nyoe, geutanyoe kombatan nyang sikrek-sikrek balok nyoe, hana peureulée lé tameupanglima keu ureuëng nyang ka jeuet keu sapai jaroe Jawa nyan. Nyoe nyang peureulée peugah, bék gadoh tapeugah bi sigoe teuk keu panglima. Jadi panglima nyan inoe hana peureulée tabi lé. Sabab meunyoe geutanyoe peugah, nyan kon lé panglima, nyan ka woe keupada sipil biasa, sabab udé ka dikoh, teuntra ka dibubarkan, taakui ngon han taakui dalam MoU Helsinki ka dipeugah inan dan ka diteken lé awaknyan. Nyan diteken lé awaknyan pih kon teken jilét-jilét. Ipeugét, kadang-kadang na nyang klop pri dibicu, hana geuteupeue sapeue. Dipeugét lah dalam lhée boh bahasa. Bahasa Inggris, bahasa Aceh, dan bahasa Indon. Ha, jadi, nyan mandum harôh tameungerti geutanyoe. Di saat nyan mandum ka dikhianati, geutanyoe hana lé peureulée tameupanglima. Sabab peue? Nyan mandum ka hana lé. Inoe tanyoe woe keupada sipil biasa. Ha, nyan dipeugah dalam MoU. Nyan diteken lé awaknyan, lhée boh bahasa diteken lé awaknyan. Diakui bahwa bendera hanjeuet nyan lé. Ha, bendera harus diganti, tidak boleh beratributkan GAM. Nyang meutuléh dalam perjanjian MoU nyan, yang terrealisasi pada UUPA, Undang-Undang Pemerintahan Aceh. Jadi, nyan ka diteken, berarti nyan ka disetujui. Arti jih, watée ka disetujui, berarti nanggroe nyoe jeulaih-jeulaih ka dipeubloe keu Indonesia. Ha, ka dipeubloe keu Indonesia. Jadi, bék tabeuntuk panglima wilayah nyoe, panglima wilayah jih, sedangkan geutanyoe ka lam Indonesia, peue panglima lom? Ha, bék na peugah-peugah bi sigoe teuk keu panglima. Hana lé panglima, panglima sikai peungeut geutanyoe. Ha, jadi inoe bicara geutanyoe, keumakmuran geutanyoe, keumakmuran bansa Aceh. Apabila i Mualem pih item peugah, nyoe geutanyoe mari sama-sama tapeudeuh, tapeumakmu rakyat teuh. Ha, tapeumakmu rakyat teuh. Meurdeka teuka hana lé. Nyan lôn na limong siploh jaroe kutabi. Tapi bék peugah, bak jaroe geutanyoe, bak partai nyoe, keusinambungan MoU Helsinki dan akan tacok nanggroe akan tacok. Oh, meurdeka lom merah putih bak takue diikat. Nyoe nyang peureulée tapeutrang hai rakan-rakan meudoa. Ha, si sambung nyang laén lom, nanti kita sambung laén lom. Oh, ma, luar biasa nyan paparan Teungku Ali Maulana nyan ka super elegan nyan. Nyan nyang ka sering that lôn sampaikan hana pri-pri malam, bahwa persoalan Aceh nyoe memang ka dikhianati oleh gerombolan nyan, ya, bahasa lôn, gerombolan nyan. Dan sejak na Aceh, nyoe adalah pengkhianatan terburuk. Nah, nyan nyang lôn ulang lom. Pakon lôn peugah terburuk? Karena na cit ureuëng mengkhianati, tetapi hana jeuet woe lé u Aceh. Tapi awaknyan dikhianati, dikuasai lom Aceh. Nyan nyoe terburuk jih. Maka lôn ka treb that lôn peuulang-ulang bahasa nyan. Tapi alhamdulillah baru 19 thon nyoe bansa Aceh le that ka muphom. Nyoe buktikan uroe nyoe bahwa bansa Aceh nyoe hana geuteurimong sejak udeb nyan bahwa terjadi pengkhianatan terburuk nyoe. Nyoe buktikan thon nyoe. Jadi lôn kira, nyang harus tapahami sabe-sabe, awaknyan bék tajak jok lé jabatan. Nyang ka dikhianati nyan paih lakée tanggung jaweueb. Dan bék lé tatamah jabatan. Nyang ka dipeungeut rakyat, dicok péng dari yatim janda jatah teuntra nyan payah sita keumbali. Nyan ka sering that lôn peugah. Kadang-kadang hana lôn peugah lé pakon. Karena uroe nyoe tinggai dalam dua boh pilihan nyan. Deungon hana teupiléh lé awaknyan, nyan otomatis awaknyan bak saboh uroe hana lé keukuasaan dan jeuet tasita hareuta awaknyan. Meunyoe tapiléh lom awaknyan, nyan sampai kiamat hana tateumé sita. Ha, nyoe nyang peureulée lôn peukuat keumbali. Oke, nyoe na teungku nyang gohlom peugah haba, soe mandum ka lheueh deungoe. Nyoe lôn tamah bak Abi lom sigoe teuk. Lanjut Abi, Abi WD. Göt, göt, terima kasih. Jadi uroe nyoe, geutanyoe kiban cara uroe nyoe kon awaknyan nyang ka iduek-iduek dalam kon partai ataupun penguasa-penguasa di Aceh, kali nyoe bék bi lé peuluweueng keu awaknyan. Kiban cara awaknyan beujeuet keu masyarakat biasa. Bék sabe-sabe di Aceh daripada jameun keu jameun lheueh damé awaknyan sabe-sabe duek peukheun penguasa di Aceh. Proyek-proyek bi awaknyan sabe-sabe ugalon. Hana pernah ijok keu ureuëng laén. Seolah-olah hana bansa Aceh laén nyang carông inan di Aceh. Nyoe nyang sangat-sangat itanyoe tarisaukan uroe nyoe. Tambahan, apalagi uroe nyoe kan watée takalon di Aceh uroe nyoe, awak nyoe ka lagée sistem kelompok ipeugét. Ha, sistem kelompok dari segi proyek, dari segi apapun lah. Ha, ban. Jadi uroe nyoe bék bili peuluweueng, awak nyoe kiban cara beujeuet keu masyarakat awam biasa. Beujeuet keu masyarakat awam lagée geutanyoe. Geutanyoe awak mat mudé cit. Kon awak nyan mantong awak mat mudé.